Ҫу уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Раҫҫейре чикӗ хуралҫисен кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Пограничниксен ҫарӗсем шӑп паянхи кун 101 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Уява ҫӗршыв чиккинче кӑна мар, кашни тӑрӑхрах паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енри тӗлпулу вырӑнӗ Шупашкарти Лакрей вӑрманӗ. Раҫҫей чиккисене кунсерен пин-пин салтак сыхлать. Пирӗн ентешсем те Калининградран пуҫласа Камчатка таранах хӗсметре тӑраҫҫӗ. Пысӑк чикӗ хуралҫисен пысӑк праздник. Чикӗ хуралҫисем яланах сыхӑра. Нимле регион та мухтанма пултараймасть. Пирӗн Чӑваш Республикинчи виҫӗ Раҫҫей геройӗ. Пӗрремӗш геройӗ вӑл Николай Валерьевич Смирнов. Вӑл 1994 ҫулта Таджикистанпа Афган границинче пуҫне хунӑ. Иккӗмӗш герой вӑл Леонид Сергеевич Константинов. Вӑл Ҫӑкалӑх ялӗнчи Йӗпреҫ районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑл командир, эскадрилья командирӗ, вертолетсен эскадрилья командирӗ пулнӑ хушӑра аманнӑ пулсан та вертолета тӗрӗс-тӗкел антарса лартса пысӑк ҫынсене ҫӑлса хӑварнӑ. Виҫҫӗмӗш Раҫҫей Геройӗ вӑл Николай Федорович Гаврилов. Вӑл Янкӑлч ялӗнче Канаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ. Вӑл Владимир Владимир Владимирович Путинӑн спецзаданине выполнять туса ҫак герой ятне илнӗ. Салтак аттине тӑхӑнса курнӑскерсем ҫарта пулнӑ вӑхӑта нихӑҫан та манмаҫҫӗ. Ӗнерхи салтаксем вара паян тӗрлӗ ҫӗрте вӑй хураҫҫӗ. Кулӑшпа сатира театрӗн ертӳҫи Виктор Петров артист та чикӗ хуралҫисен ретӗнче пулнӑ. Эпир ӗнтӗ 75-мӗш ҫулта Чӑваш Республикинчен кайрӑмӑр 42 ача чӑвашсем. Кайран пире саваласа пӗтерчӗҫ. Эп лекрӗм Казахстана Китай границине. Чи лайӑх юлташсем пулса йытӑ тата мӗн лаша, автомат. Вот границӑра ҫӗме ҫӳретӗн 15 ҫухрӑм унталла, 15 ҫухрӑм каялла. Службӑра ман пӗрре пулчӗ нарушителе тытнӑ те пулса. Ҫӗнӗ ҫул пыратчӗ ӗнтӗ, ҫӗнӗ ҫул вӑхӑтӗнче тревога. Эпир тухса чупрӑмӑр, вара мана эп пӗр Китай мӗнне тытса, шпионе тытса. Чикӗ хуралҫи пулма йывӑр та, яваплӑ та, чыслӑ та теҫҫӗ унта пулса курнисем. Тен, ҫавӑнпа та-и салтак аттине хывни вуншар ҫул иртсен те туслӑха, пӗрлӗхе, шанчӑклӑха хаклама пӗлекенсем кашни ҫулах тӗл пулаҫҫӗ.